Ya, halo bosku, selamat datang kembali di channel kita Kokoina Project Mobil Moto. Ada RX King 2002 ini. Ini standar kali mau setel ngorok deh bosku. Jadi setel ngorok ya, ini suaranya masih standar. Ini kan masih standar kali semua ini kata Bang Beng. Jadi mau buat ngorok deh Bang Beng. Saringan ngorok. Itulah. Dulu bang. Oke, kemana-mana man. Wah, ini bos ya. Buka dulu ya. Ini mau buat setel ngorok dia. Jadi ini servis ringan aja katanya Bang Beng tapi. Tapi abang lah nanti bilang kalau mau tong besar dia. Jadi katanya servis ringan. Ya itu sambil setel ngorok bosku ya. Kita buka dulu dekselnya. Apa-apa ada yang kerja ya kan. Jadi ini servis ringan ya bosku. Nah, itu karbunya lagi di setting. Ini buat ngorok tapi coba dulu tes pakai spuyer bawaan aja lah. Cuman ganti saringan ngorok tadi. Biar lebih apa deh sedikit ya kan. Ini masih ori-orian ini karena punya bosnya ini. Oh, ini pun masih Sunstar rupanya ini ya. Masih asli. Ini makanya tes dulu ini ya kan nanti. Kok, mak ini. Tes dulu kalau memang nanti kurang ya mau nggak mau lah kan gitu. Oh, kita alu-alu dulu. Ntar. Nih jadi kalau setel ngorok itu ini wajib diganti bosku. Ini kan nggak ori nih. Nah ini ganti. Baru keranjangnya ada keranjang nggak Bang? Nah itu keranjangnya masih ada, masih lengkap ya. Tinggal tutup hawanya lah. Tutup hawanya kok itu pula yang dibolongi ya kan? Mana tutup hawanya Bang? Nah ini tutup hawanya agak lain ini. Harusnya yang di sini nggak usah dibolongi, justru yang di sampingnya jaga kita dari sinilah potongannya sesuai dengan ini bosku ya. Tapi nanti coba disetting lah dulu. Kalau memang nanti kurang enak mau nggak mau harus ganti tutup hawa juga lah nanti. Tapi tes dulu lah. Ini dulu bosku ya, ikuti terus videonya nanti sampai habis. Biar nanti kalian dengar gimana nanti suaranya. Tapi ini spoilernya standar dulu. Coba tes standar dulu karena orang tua sih juga sih yang pakai, yang penting enak suaranya katanya yang ngebas dia. Oke, ikuti ya. Nah ini dia bosku ya, jadi hawanya udah disetting, udah disesuaikan semua ya. Kayak gitulah settingannya kalau kalian mau ngorok ya. Tapi kalau bisa ini nggak usah maunya dibolong-bolong ini. Tapi ini karena udah kadung dibolongi ya udahlah nggak apa-apa. Kai kue Jun. La cedai jang mo Jun cedai. Ini dia bos dia. Jadi ini mau di setting. Oh rantainya dulu diketatkan dulu lah. Kena ya. Ada Jun di sini, tengah ngapain ini agak lain ini, semua di toko ini nih. Inilah pemanis bengkel itu. Wis. Toki mana Toki Rumba? Kampus iya bang. Kampus dia. Baron Wicaksono. Oke bosku ya, bentar dulu ya biar setel rantai dulu ya, nanti kita lanjut pas mau setting lain biar mantap. Ini udah pakai knalpot saringan ngorok setan, cuman
spoilernya masih yang standar ini, karena tes dulu yang standar, karena ini ayahnya juga yang mau pakai ya. Nanti kalau memang kurang jos nanti entah seminggu lagi lah katanya biar dia kesini. Tapi memang ini knalpotnya ori bawaan kok, belum belah. Nah. Ya udah itu halus sekali suaranya. Tapi dapat sedikit lah. Rong. Iya kan bang, kalau misalnya ke kiri, kita pembukaan kiri, kosong mau deh ini lari. Check and recheck. Tapi pas udah dapat ya. Gitu.